Petaen ni'n reoli'r byd, byddwn ni'n rhoi y bobl drwy gyd ar planed gwahanol a cael heddlu mewn roced i stopio nhw ddod nôl i'r planed ni. Y gwaniaeth bydd dim ysgol a mae pawb yn gallu cael 1,000 o punnau pan maen nhw'n cael y geni. Petaen ni'n rheoli'r byd, bydde fi'n pawb sy'n neud rhywbeth yn anghywir, bydden nhw angen aros yn un lle yn nes bod nhw'n marw. Pob mis bydd fi'n mynd lan yn awyren a taflu arian mas o'r awyren. Wedyn bydd pawb yn cael arian. Petaen ni'n rheoli'r byd bysan yn helpu'r tlawd. Fyddaf yn wneud rhywbeth am beth sy'n digwydd nawr gyda'r ISIS a phobl fel la. Petaen ni'n rheoli'r byd, os oedd rhywun wedi gwneud yn cywir, dwi'n rhoi siocled neu losin i nhw. Os nhw'n gwneud yn anghywir, maen nhw'n mynd syth i fel carchar. Bydde popeth yn ffri i teulu fi a husband fi. Mae pawb gallu gwneud fel beth bynnag maen nhw moyn. Fyswn ni cael dydd off ysgol pob dydd. Bydde fi'n troi y byd mewn i siocled.